Tere, kallis 7. klass! Me jätkame oma videotundidega. Ma tegelikult väga loodan, et me siiski kohtume veel, aga eks näis. Täna me räägime Jaapani muusikast. Jaapani muusikat on väga palju mõjutanud eelmisel tunnil meil õpitud Hiina. Jaapani põhiusundid, mis siis kõrvuti seisavad, on shintoism, mis on siis selline loodusjumalaate või loodusvaimude kummardamine ja nende austamine. Ja teiseks on siis zen budism. Jaapanis laialt levinud zen budism õpetab siis seda, et sõnad on lihtsalt selline pealiskaudne pind. Mõista olemise mõtet tuleb minna sügavamale sõnadest. Zen budistid panevad väga suurt rõhku mõtlustamisele, et nad võivad näiteks ühe lause üle mõtiskleda väga-väga pikalt, et sellest sisust aru saada. Zen budismis enne põhiasi on nagu jõuda nendest sõnadest sinna sügavamasse sissu. Aga ma tahan sulle täna tutvustada natuke lähemalt Jaapani pille. Koto kannab jaapanlaste jaoks kosmoloogilist sümboolikat. Selle kumerkaas on nagu taevas, lame põhi nagu maa ja kõlakasti õõnes sisemus sümboliseerib kõiksust. Shamisen on pika kaelaga kolmekeeleline selline lauto taoline pill, mida mängivad ka geishad. Taiko trummid, need on hiigelsuured löökpillid, mis on saatud rituaalseid tantse ja protsessioone alates 14. sajandist. Jaapani keisrite muusika on kagaku, mis tähendab siis õiget muusikat, et selline ideaalne muusika.